Yén mungkin kadiang punapa pingarika, wani dateng ngalati kaya. Sidia. Wah, ulun Paduka Batari Déwa Kesanggah. Antian kebetulan puput baru pidanan siti. Apa nanti satya pamintan sira anak ingan dijeng Paduka Batari. Wah, yén mangkana satur penelakan itu kulo yayan itu ceramah. Yén mintini kadi arep menapa? Dengan keberatan mati yang. Aku ya. Aku lupa pemerintah. Anu sonamuda ngastawa ngasraya. Anlen di parayong di tesik warudra. Di sini, udah tadi tangan warudra kata wong sira tuan. Yan mangkana saturake. Adian punapa pinganika? Wani para panugrahan sira yani. Mapan. Ngérang kuasa walunan. Sampun wangsul sampun kurang temengan. Marmaning, anu satnan pun keparaya, amruk kapalikangan gede raja. Wah. Yén kéné satra pentingan. Mun aku kita bakal sida. Yén mangkana nalika duwé asisia kapekan. Asisia. Apan liat menawa sangsara kanang timbang, kanang budaya. Ini kalian. Itu sih nugraha. Ini prasida munadi pamuyang-muyang wara, maka pasida-pasida beli kanang lembu diri aja. Makanya Limus parna saturaken. Yan saman ayo. Yan sampun kita kowe anu anu panjenengan. Apa kan? Wedak singan panjenengan. Oh. Ayu sane, ayu sangsaya, disampun pinaweh kakalikanang panugrahan. Sida, ulun ngaturaken penang pedaksinan. Kananikanang mangke saturan ring paran padukan, maka petapa anu ring paran padukan. Wargi tutu akhir yang wajib. Walau, watinane mangke lah enak kowe pakene diwu tuaran. Wah, wan mangkana sigra-sigra kowe kakalikanang panugrahan. Wong pikir yang kudu pawe panugrahan kawan. Ya, mupala, marut di kanan serabut di awak. Yen biji nak di kanan, sekanan di kanan gede. Marut di kanan awak kabeh. Makhluk paramani kanan semua sampun di padan paduka kawan. Yen mangkana wae makhluk wae. Mapan sira yang ibu sampun gawe panugrahan kawaningan. Wah, yan makana sira alumu, alumu. Apa tadi kau nangkas? Dulu. Ya. Dulu, ya, sumpah.